Ngetaunen logoiwek county nebo Kericho, ole ko oret agenge nebo keker kele kakimuch kewong kanyalilet noton nebo lagok mising ko en mbarenik choton chebo chaik ak kawek. Kaimuch en betutab raini kibagengeisiek cheterter en county nebo Kericho konyor konetisiet kobun kibagengeit noton netelelchin boisionik en ng'wony. Ole niton ko agenge en kakwautik chebo keker kele kakimuch keistoegei yautik choton cheimuch kosuldaen lagok, boisionik cheimuch konde ole ng'oi chametabgei nenywan ak kora tetutik choton chebo somanet. Akot kounoton kokonu kurset kibagenge noton koker kole kaimuch konamgei stakeholders asikemuch kerib lagok en tetutik cheimuch koba kiptubotoi ak imandanywan. Ngenyorun kaindab logoiwek chu kobun sirindenyon Vincent Cheruiyot. Kong'ololjin sirikab logoiwek en Kericho yekan kowong konetisiet kibagengeit agenge netelelchin kiboitinik en ng'wony anan International Labour Organization, ILO, koityi cooperatives cheterter en Kericho konamgei ak kanyalilet ak boisietab lagok en mbarenikab kawek ak chaik, komwa icheket kole bo komonut kerib imandab lagok. Kit nekitorchinigei kelenen kimoche keter siretab lagok kobois en mbarenik anan kobois en gaa. Lagok kotinye imaninywan, lagok konyolu kosomandos, lagok konyolu komuny en sait neyome, takomengech borwekchwak, tako borwek cheekitu. Ketoreti kinete biik kelenchini au yelenen kakiboisien lakwet keyai kasit. Komanyolu keboisien koik icheket cheboisien mbar. Akere ale kararan ndokinome sikik morik, kebendi mbaretab chito kebutyi chaik, kebe mbaretab chito kebut kawek, kebokoche lagokyok kosomanso. Kaboisien kasaraton kokon kateunet koker kole kakimuch ketegis ak matkinyalil lagok mising en mbarenik. So kibo keboisien bichu keityin temik alak, kinet bikyok kelenjin imukokse kisuldaen en mung'arenyon nebo minetab chaik, en mung'arenyon nebo minetab kawek, komakiboisien lagok. ILO kora kole bendi kotoretech keityin cooperatives ichu kele nee nekimuche any keyai koik kaborunet kele cooperative ngandan ibo kawek, komuch kora ketoret biik kobai ngokaik, much kora ketoret temik koyai boisionik alak asikonyor mung'aret. Kamwa afisayat nekaitita tuiyonoton kole kasarwek chechang kokikebaorionchi yautik chebendi kiptubatai ak imandab kipkosobe mising en lagok chemengechen. And we are addressing child labor in two main value chain, that is tea and coffee. So we've been strengthening the capacity of cooperative societies because we believe that when you're addressing issues around child labor, cooperatives plays a very, very important role. So I also want to inform you that within the project we are looking at four main areas where we are addressing child labor through. One of them being social protection. How then do we ensure that our farmers have access to medical covers? So looking at issues of youth employment, where how then can we also ensure that we are skilling young people? Vincent Cheruiyot, Nenyon TV. Kongoi mising, sirindenyon Vincent Cheruiyot. Keistoegei logoiwek.